sefer. Sigarayı yakarken poşeti yakacaksın abi. Tamam ya. Sağ olma. Yere poşet mi? Bu amcık bize poşet mi yap kızım? Koyu seviyorum. Ben de seni seviyorum arkadaş. Bak yazılanlar bunlar. Dur. Koko bir vuruş ne kadar diyor. Ya amına koyayım öyle. Ne diyor bu kızlar? Hep senin yüzünden diyor. Koko aşkım yazmış. Kim yazmış? Efe vur. Amına koyayım. Bu da düğmeci bak. Sana öyle. Bak yazılanları buradan okuyabiliyorsun. Hepsini. Baban ne yapıyor? Baban ne yapıyor demişler. Yani babana soruyor. Eyvallah arkadaş. Adını unutsan ona yazardık. Yak bakalım sigara yani dur. Buraya yakacaksın. Ne yazmış öyle? Amına yazılanlar burada. Gel boş ver. Sövüp duruyorlar orada. O poşet bu yayın çıkar mı? Zor. Çıkartmıyor. Sonra ne diyorlar Ataber? Amına kodumun tekerleğe yazmış Yusuf. Amcık Yusuf'a bak sen. Sövmesinler be. Bu kızanlar için Tamam, geliyoruz tamam. o kadar yerden. Arkadaşlar gerçekten küfür etmeyin ya. Adam bak üzülüyor burada. Valla onlar için geldik buraya hep küfür ediyorlar bize saydırıyorlar anamıza. Değil mi? Sanki seni tanıyorlar ama. Ben biliyorsun beni be. Ben kimseye bir şey yapmıyorum bana sövüyorlar burada. Kolonya getireyim mi biraz sana? Terlediysen. Getir be söyledim az. Bak buradan yazılanları oku. Kolonyayı alıp getir. Bu bak şunla aşağı doğru kaydırdığın zaman Ne bu be? şunla bu kablosuz. Aşağı doğru kaydırdığın zaman yazılan bak şöyle. Aşağı doğru kaydırırsan Ya bu tekerler yardım ederler seni. Al yardım ederler onlar sana. Al eline al eline. Öyle koyarak değil. Böyle mi? He. Bozmayalım bunu be. Bir şey olmaz. Onlar sana yardım eder. Kaybettik ya biz bu ekranı. Eyvallah Ender. Bak bakayım şu Ender bana adamsın demiş. Dur. Al konuş. Ender eyvallah arkadaş be sen de adamsın sağ olasın. Al. Eyvallah. Ver be kolay söyledim. Terledin mi? Dur be az sonra sürerim şu sigarayı bitirelim de. Yakmayalım akşam vakti vallahi kendimiz. Niye yakacaksın amına koyayım? Poşetin üstünden sür böyle kolonyayı. Dur be süreceğiz şimdi. Bak serinlemek için sana bir şey söyleyeyim mi? Eskiden ne yaparlarmış biliyor musun? Ne yapıyorlar? Kolonyayı açıyorlar ve buralarına falan poşet geçirirlermiş kafalarına. Tabii Osmanlı zamanında. Buralarına falan böyle kolonya sürüyor. Neden poşet geçiyor? Sıcak vurmasın diye. Tamam onu Poşetin buralarına sürersen kolonyayı rahatlarsın. Buralarına. Bol bol. Oralarına sürme. Şuralarına abi. Yani, iyice. Al. Dur be her yerine sürelim güzel geldi. Tamam be yeter be taşırdın. Rahatlatıyor mu? Oh. Eyvallah arkadaş be. Poşeti takıyoruz ama içinde pişiyoruz yani de yapacak bir şey yok valla görmesin de. Tamam. Senin başka sigara yakıyor musun sen? He? Bitmiş zaten bir tane daha içelim mi? Al sen ye şimdi. Ne yazmış bu? Amına koyayım ya hala küfür ediyorlar ama. Yok kimse küfür etmiyor. Al. Yak bakalım. Demiş ki amına koyayım. Anasını sikeyim ağzım yandı. Dur be. Yakıver şunu be.
Dur gel ben seni kolonya. Çıkart onu sen terledin şimdi gel. Bana gel. Dur. Ne yapıyorsun be? Ağzıma soktum bütün kolayı. Gel. Buraya tutuşturacağım bizi akşam vakti. Hayır be ya. Al şunu. Sigarayı koy ağzına. Dur be. Boynuma girdi amına koyayım. Dur, toplu gezelim biraz amına koyayım. Ters yakıyorsun. Amına koyayım göremiyoruz ki sigarayı arkadaş. Tamam mısın? Ananı sikeyim yanıyorduk be. Ataberk yardım etsene azıcık göremiyorum ki. Ver ben yakayım ben. Ananı sikeyim Ataberk öldürüyor bizi. Amına koyayım ya. Amına koyayım be. Ataberk buz getir be. Poşet 2 büklüm kaldı. Var mı bir şey? Bir şey oldu. Dur bekle dur. Böyle bir şey olamaz ya. Ay. Of. Yok arkadaşlar yapmayın öyle ya. Yapmayın dur. Vallahi yapmayın. Yanıyoruz Fuat abi. Arkadaşlar hayır adam istemiyor bak. Zorlamayın. Hayır. Hayır dur bekle. Dur bir tane daha poşet hazırlayayım. Geliyor ben atlayacağım. Oh be. Yaptık ya amına koyayım. Tamam yok değil mi bir şey? Yanıyor dudağım be. Nasıl yani? Sen nasıl sigara yakıyorsun be? Hayır kolay sürdüm. Bilerek mi yaptın? Sen o kadar zorla sürdün bana be. Çok acı be. Bir şey olmaz. Bir tane manita ayarlarım sana şimdi. Ya manitası be. Amına koyayım tutuşuyorduk akşam vakti burada. Amına koyayım yangın çıkaracaksın evde be. Vallahi tutuştu sakallarım falan. Kafayı yakıyorduk valla. Koyayım bunlar hakkının içine ve yanına al. Ataberk amına koyayım yaktın bilerek yaktın değil mi abi? Ya bilerek yakar mıyım amına koyayım? Kolonyayı sürdürdün bize yaktın ondan sonra. Ferahlatmadım kolonyayı. Nefer yanıyorduk burada tutuşuyorduk görmedin mi? Tamam adaş yanlışlıkla oldu be kazayla insan. Nerede o yanan poşete bir bak bakayım. Kaldı satalım. Burada. Ağzım kabardı be. Hani. Baksana be nasıl yakmışım bunu. Tam ağzım yandı be. Yanıyor şu an. Dur geçen merhem getireyim mi sana?